Ysgrifennu llythyr cyflwyno. Beth yw pwrpas llythyr cyflwyno? Mae gyfle i ti gyflwyno dy hun a chreu argraff dda. Bydd dy lythyr cyflwyno'n cyd-fynd gyda dy CV ac yn galluogi'r cyflogwr i ddod i wybod mwy amdanat. Felly, dyma tips i ti greu llythyr cyflwyno da. Gwna dy waith ymchwil a sicrha dy fod yn cynnwys enw'r person y fydd yn derbyn y llythyr. Bydd yn gwneud yn fwy personol a bydd y cyflogwr yn gwerthfawrogi'r ymchwil. Rhaid addasu dy lythyr ar gyfer bob cyfle. Edrycha ar y disgrifiad swydd ac amlinella'r sgiliau a phrofiadau sy'n ofynnol gydag enghreifftiau. Paragraff 1. Ar paragraff gyntaf, cynnwys cyflwyniad byr o dy hun. Noda pa swydd rwyt yn ymgeisio amdani a ble ddys ti wybod am y cyfle. Cofio gyfeirio at y CV neu Ffurflen Gais os wyt wedi atodi fel rhan o'r neges. Paragraff 2. Esbonio beth sy'n apelio i ti am y swydd a sut y byddai ti'n gweud ymgeisydd llwyddiannus a chyfrannu'r cwmni. Cyfeirio at y CV Ffurflen Gais i dynnu sylw at y ffaith bod gennyt y profiad a'r sgiliau sydd angen. Paragraff 3. Yn olaf, esbonio pam mae gweithio i'r cwmni yn apelio i ti. Ymchwiliau gefndir, ethos a diwylliant y cwmni a'i prymu mewn i dy lythyr gan amlinellu dy fod yn berson addas i'r swydd. I gloi. Bydd angen i ti gloi'r llythyr ar nodyn cadarnhaol drwy ddiolch i'r cyflogwr ymlaen llaw am ystyried y gais. Sicrha dy fod wedi cynnwys dy fanylion cyswllt i alluogi'r cyflogwr i gysylltu. Mae llai am drafod y cam nesaf, neu i dderbyn adfod. Sylw. Cyfynnau rhywun edrych dros y lythyr cyn danfon. Efallai byddent yn gweld camgymeriadau sillafu neu'r ramadeg rwyt wedi colli. Rho gynnig arni. Cysyllta hynny am dempled llythyr cyflwyno, neu mae hefyd croeso i ti anfon drafft draw i dderbyn adfod. post@profi.cymru. Diolch am wylio.